Dagos nang nahulog sa kamot kan National Bureau of Investigation Bicol si Ruel Cabrillas Kamulos-Bulos Libon Albay, nasaro sa mga most wanted sa rehiyon. Naaresto kang pinagsarumpersa kang NBI Bicol asin NBI Laguna kanakaaging Lunes si Cabrillas sa sarong construction site sa Novali Subdivision, Barangay Canlubang, Laguna. Sigun kay Attorney Jesse Jimenez kan NBI Bicol, sarong taon manindang tinutukan ng sospek na kanakaaging taon man nasa angatan ng kaso. Si Cabrillas ang pigtutok dung guminadan, nagpugot asin chuminapchap sa magtugang na Gilbert asin Glenn Quezon, Newin asin Marlon Ansay, Isabel Rason, Jonald Senyadan asin subot guminadan sa poko mas o menos 30 police asset sa Libon Albay. Ay malaking bawas ito sa grupo nila kasi yung grupo nila existing pa rin pagkatapos mamatay si Gilbert. Existing pa rin yung mga members na iba, lalo na yung mga ibang sub-leaders niya. Kung nawala ito, at least medyo mabawas-bawasan na yung lakas nila. Kaya maganda itong resulta ng pagkahuli niya. Miyembro man subot ka notorious na Concepcion Criminal Gang si Cabrillas, asin kang iba pang grupo na padagos na nangingikil sa mga politiko asin negosyante. Sa impormasyon nga ni day mabistuhan, Ruel Arellano ang pigagamit kay Ningaran. Ano po ma'am, yung mga kontraktor at mga politikong sumusuporta sa grupong ito, at tigilan niya na magsuporta dyan sa grupong yan. Dapat matapos na yung grupong yan. At yung mga member o na willing sumuko, pumunta lang po sa NBI. At yung may mga tao naman na gustong tumulong, kung nasaan nagtatago itong mga taong ito rin nyo sa amin at sana mahuli na natin yung iba pang may mga warrant na membro ng grupong ito para maubos at matapos na sila. Ngunya na semana, nakatala na uli si Cabrillas sa Albay para atubangon ang kaso kaining 2 counts of murder asing kidnapping with murder. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.